Bitiri. Ich hoffe jetzt, dass jetzt nicht ruckelt. Probier nämlich grad ein bisschen was aus. Ich hoffe, dass es dann noch geht. So. Also, wenn es jetzt funktioniert, dann haben wir jetzt endlich mal eine Folge, die nicht ruckelt. Ah, so ist es. Stimmt ja. So. Also, das hab ich jetzt schon mal fertig gemacht. Sieht man ein bisschen beim Programm Webcam. Was mir dann noch nicht so gefällt, ist das da. Das da. Da ist es ja. Huch, also, was muss man. Huch. Was war das jetzt hier gezeichnet? Nee. So ist. Wie mach ich das jetzt? Gibt es da irgendwie so? Das wird wahrscheinlich nicht so funktionieren, wie ich das möcht. Scheiß doch mal. Ich hoffe, dass das funktioniert. Okay. Das lass ich jetzt mal so. So, ich hab jetzt mal weg, ich glaub, dass mer die weghauen muss, oder? Also, ich weiß jetzt net. Jetzt sieht da inzwischen, ja, es is so niedrig einstellen müssen. Sieht mer sogar die Kanten da, was auseinander, wo ihr seht. Leider weiß ich, ob ich so niedrig einstellen müssen jetzt. Das müssen mer. What? Why? Warum? Warum tut das Spiel so was mit uns? Ah ja, so is das. Hallo, das wird jetzt net. Dann mal auf die 1. Dann. Nein. Den wollte ich. Hä? Möchte ich woanders hin. Ich will verarschen. Die geht bei mir an, oder? Interessant. Das hat jeder. Ich wollte. Und die haben so schöne Bank gebaut. Kenne mer schön beim Essen da. Feuer chillen. Ja, was darf mer denn sonst? Ach, ich kann jetzt Bier hier schon. Wir warten und wir warten und wir warten und jetzt sind wir es. So, wir haben uns jetzt geeinigt. Stats. 300. Erstmal müssen wir mal was essen. Mal gucken. Hallo, hallo. Hobby. Hier, okay. Lizard-Skin. Das sieht ganz anders aus, oder? Armor 40. Okay. So. Auf 3. Jetzt ist ganz los, Mann. Die Viecher. Ich hoffe jetzt einfach mal nicht. Eieiei. Wie viel braucht mer eigentlich da dafür? Jetzt erstmal die linke Seite noch. Das funktioniert dann schon. Gut, dann tun mer mal dort. Tun mer dort mal weg. Und hoppidi hopp. So. Dass ich's da auch nochmal ansprich. Kann sein, dass zurzeit fast alle Folgen nicht pünktlich kommen. weil mei Internetleitung zurzeit one auf ich schönmals anmacht und manche mag einfach nimmer. Darum spackt der Upload rum, keine Ahnung, oder es liegt an den Dateien, ich weiß es nicht. So, huch. Hä? Warum fahr ich denn da durch? What the? Kann ich da mal. Wo war das? Gameplay war das, glaab ich, gell? Dass ich das mal kurz kaputt machen kann. Wenn ich das bloß wegmache, weil das grad mehr stört als wie. Geht doch. Gut. Klar, du musst einfach mal in den Stor rein. Ja, was hat das sonst so, gell? Ja, einfach den Link. Da ist das. Floor Walls. Kann ich das, da kann ich's ändern, da net. Da war Error. Fenster, Türe. Was kommt jetzt? Wand, okay, Fenster, Türe. Ah, das ist, wie rum die Türe ist. Das ist, glaab ich, so unten, gell? Jawohl. Dann da kommt Fenster hin. Kommt aa Fenster hin. Da kommt a Fenster hin. Da kommt a Fenster hin. Gut. Kann ich ja da schön draufsetzen auf die. Glaab net, gell? Na. Gibt es sonst kein anderer, oder? Nö. Gut. Dann, wo ist jetzt der Holzstamm? Ach, da ist das Reh. Dann den mal. Bissel Holz herholen. Holz hacken, Holz, Holz, Holz hacken, Holz, Holz. So, jetzt, wo die Folge, die andere 35 Minuten mehr oder weniger bloß Geruckel ist und was nicht mal irgendwie verstanden hat, das war schon Absicht. Das war für die erste Folge, dass wir unser Ort suchen und so. Und jetzt, wenn dann die Folgen so an die 20 Minuten wären, dass ich halt aa denk, weil ich hab net so viel Zeit und macht einfach mehr Spaß, also. Ja, cool. Okay. Ich lass jetzt mal die zwei stehen und schau, ob die dann noch wachsen. Das möcht ich schon gern wissen. 25 Logs darf man dabei. sich mal e bissel erholen. Dass er e bissel chillen kann. So, jetzt halt. Bam, bam. Hallo? Des hab ich noch nie ghat. Ach du Kacke. Also cool ausgeschaut schon, aber warum? Warum fahrt des jetzt so? Hat sich jetzt mei Grafikkarten aufgehängt oder was? Ich glaab, mir brauchen mal so irgend so ein Ding. Mal so ein Log Sled kann man sich auch bauen, gell? Ich glaab, ich flieg ja grad im Moment. Aber jetzt mal so. Wo ist denn der? Fraps. Log Hauler, Log Sled. 120 Sticks. Soll ich denn jetzt 21 Sticks hernehmen? So. Geht uns schon die Energie aus. Ja, und Husten hab ich jetzt auch schon wieder irgendwie, keine Ahnung. Zurzeit ist wieder so eine kritische Zeit irgendwie. Ich tu vielleicht die Sticks so rum. So. Das hätt ich auch schon für Stick. Ich soll jetzt nicht unbedingt da oben springen. Schau mal, ob wir da irgendwo hin. Schau mal weiter unten. So, jetzt haben wir auf alle Fälle die Sticks. Grün. Ja. Rot. Okay. Was braucht jetzt mehr rein? Ich hab nicht vor, keinen einzigen Ding net. C. Okay. Super. Huch. Wie is denn des gestanne? Is da de Baum draufgefallen oder was? Okay. Anscheinend wirklich. Mich eigentlich bloß endlich mol des Haus einziehen. Ich tu bloß ins Haus. Un da jetzt endlich mol die Folge besser funktioniert, also die Aufnahme jetzt besser funktioniert grad, möcht ich jetzt mol e paar Folgen aufnehme. Paar Folgen aufnehme, was red ich denn für en Scheiß? Mach ich jetzt halt einfach mol e lange, des würd ich sagen. Also länger als so 30 Minuten. Ich hoff, dass des jetzt net zu groß wird, die Folge, aber is dann mol wurscht. Ach, ich kann mer do beidseitig draufsitzen, aa interessant. Thirsty. Find clear water to drink. Hungry. Find something to eat. Also, der hat en halben Magen voll. Der kann gar net hungrig sein. Bissel Kartoffeln, ne? Kann doch net schlafen. Ach, unser Feuer is jetzt kaputt. Jetzt müssen wir uns wirklich mal, hab ich da eigentlich aa rot? Ja. Macht man dann nämlich die rote Zone. Komm schon. Jetzt. So. Ich glaab, der Baum muss stehn bleiben, so. Ich glaab, der kann. Oh. Ich find es cool, dass es wenigstens Auswirkungen hat. Du bleibst da. Muss ich einfach zweimal durchgehen. Interessant. Oh shit. Bin ich jetzt? Was, do kannst mindestens nur een drauflegen. Aber na, bist wieder zu faul, gell? Hab ich widder koi Lust. Widder typisch. Warum hier so viel dabei? Zwo, vier, sechs. Oh. Ich glaab, mir haben zwar so viel, aber mir sind dabei. Glaab ich. Oder? Da haben wir jetzt noch, ja. Nein. Dann geht's nicht aus. Da geht schon echt krasser, starker Wind, oder? Das muss man mal so sehen können. Ist jetzt ja fast so wie bei mir. So, jetzt haben wir die zwo Bänder noch. Da hat der immer so sowieso. Nicht, dass man jetzt wirklich für die kleinen Kitze braucht. Ich weiß es nämlich nicht. Es fühlt sich nämlich schon so an. Okay, das geht rein. Hey, gell, das ist für uns halt so. So, jetzt haben wir dies. Was ich dann da auch unbedingt möcht, ist das. Irgendwo da rein, oder? Da ist den. Den unbedingt reinmachen. Wie viel stehen da? 35. Ich kann fünf wieder, Alter. Ja, ich kann auch raus und bauen noch wieder Mauer schon ist. Drei, vier, fünf. Ja, ja. Das hätt ich halt gern noch irgendwie. Das hab ich noch nie gebaut, sowas. Gehen wir jetzt mal ein bissel. Viermal noch. Eins, zwei, drei, vier. Oder noch sechs? Nein. Vier, fünf. Ich möchte das versenken. Oh, schaut das cool aus. Das gefällt mir echt gut. Hoffentlich brennt das Ding wieder. Ach, nee, das wird ja wieder ausschalten. Off. Jetzt nicht unbedingt Lust, dass man da irgendwas abreißt. Und dann schon wieder Storno. Da bin ich echt, also Storno ist da echt gut an der Stelle irgendwie. Huch, hab ich bloß vier mitgenommen grad. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Un mir brauchen was zum Essen. Huch, huch. Kann ich net do? Ich würd sagen, die Tür geht jetzt nochmal zu, oder was? Hallo. Na, oder? Mir jetzt sagen, dass die Tür nochmal zugeht, weil do das Ding steht. Hä? Mann. Dann macht ma do noch so a Vording her. Is aa okay, is mir jetzt wurscht. Das lös ich anders. Ich möcht do uff alle Fälle drinnen a Feuer hiebauen. Feuer, Feuer, Feuer. Nemme ma das do. Dass es so ausschaut, als wär das do drinnen. Fünf. So, jetzt is mal etwas dahinter drin. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ob das dann noch irgendwas drin ist, so. Oh, schaut schlecht aus. Kann man Sticks reinlegen, ne? Wo ich wieder net seh, weil ich zu blind dafür bin. Dann macht ma jetzt einfach das so. Jetzt wurscht, brauchen wir bloß zwei. Und dann hoff ich, dass das funktioniert. So, da la. Ach, vier Sticks braucht ma. Da noch ein. Super. Ich weiß net, wo der andere Stick schon dabei is. Jetzt dreh ma do das hiebauen und dann Das is schon hier. Dann das jetzt so. Dann machen wir unser Fleisch da rein. Das is echt gut dran. Ich weiß, ich find das echt geil, so. Dann tun wir uns da noch das schon mal ein bissel anzeichnen, weil wir jetzt eh kurz warten noch. Was jetzt auch schon wurscht is. Weil es jetzt wieder extrem laut is natürlich, wenn ich da was mach. Ja. Och, so viel haben wir genau. Haha. Können wir das da reinmachen? Oder ist das schon? Ah. Is schon soweit. ma genug. Ja, mit dem Tisch irgendwas machen. Da war aa schon e Loch um. Ah, da is Schiebhang, gell? So. So is des gut. Okay. Dann geh ich nochmal zurück, da speichern. Und dann sehn ma uns übermorgen wieder am Freitag, hoff ich. Ich hoff's, des geht. C für Speichern, Slot 1, wie immer. Und dann sag ich ciao und habt en schönen Tag. Also, pfiat eich.